Beta, Bu ka skodjedu pa bai beta, bu devia ser alfa. Olá, boa noite pessoal. Nu sta ta ben reaji a un vídeo, na verdade un podcast ki txoma Konbersu Sabi é Force TV. Acho ki primeru bes ki N odja kel kanal li foi Janira e Ofra Almada ki identifika-s ta ta ribati algu ki es fla, algun kuza du tipu. Ma dja N akunpanha alguns entrevistas li ki N atxa interesanti. N atxa es entrevista li di Beta ki titulu é si, Há muito que fui posto de lado pelo mpd de Ulisses. Primeru nu ta ben fala di di mpd. Abo sima pa pesoas ki konxeu pa politika, abo é un difensor izimiu di mpd, sima bu ta fla kel mpd di 90 e un pesoa ki senpri bu foi rostu di mpd na tudu batalha eleitoral, ne? Kuzê ki pasa ki kuzê ki leba-u a toma kel disizon la? É si, só pa só pa só pa koriji em relason a datas, bu é é é nu inicia na 2004, nu tive un derota ku Filu, na 2008 nu vense na 2008 ki nu vense primera vez nu vense Filu, né, nu vense Filu na 2008 nu foi diretor de urbanismo na Câmara Municipal da Praia, logo de seguida em 2012 ki N passa ta ser vereador na lista di até 2016. Convém Obrigado, também obrigado, salienta, exato, convém salienta e pa koriji também salienta, Yeah. N foi presidente da Assembleia, N bai pa un eleição eleito como presidente da Assembleia, N concorre pa un eleição, convém salienta es, es, es termo li pamo é importante população sabe ma mi enquanto un cabeça lista di un, di un eleição, N vence un eleição, único eleição ki N concorre pa Praia, N vence e nunca mais N ka foi escolhido pa mpd pa N ser, pa N ser candidato. É si, em relação a, em relação a es, es tomada, monti algen sa ta pergunta, sa ta fala, monti pessoas sa ta kaba pa fala, é tipo moda se porque, moda se porque N fika fora de lista, o que não corresponde a, a verdade, é, é claro que não. É, a pessoa sa pergunta se pamodi N fika fora de lista ki N sta, é claro que não, ta esclarece li, a viva voz, claro que não. Se fosse por isso, se fosse por isso, N teria ficado, moda N fika noutras ocasiões, ok? Noutras ocasiões N fika, N fika na lista, nton ka é por causa de N fika fora de lista ki N toma es, es decisão de, de abandona mpd. Es decisão, es es decisão é um caminho, é um caminho, é um caminho longo, nha, nha amigo Alberto, é um percurso, é, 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 é um, é um caminho que, que, que a decisão gosta de um caminho longo que, que percorre, mas um, uma reflexão que tive durante muito tempo. Ele que acontece de um dia para aquele outro. É, é preciso esclarecer. Que acontece, bom, é, só para dar um exemplo, o Alberto, se você casa, ou arranja um namorado, buta buta arranja com a luz, é que, é que, de, é que amanhã que tá separa, buta arranja com a luz, tá separa amanhã. É que assim, que assim. Portanto, Yeah, nós claro. temos guerras durante todo o período, nós estamos tendo divergências de opiniões durante muito período, depois você toma uma decisão com reflexão. É claro, naquele momento que você toma aquela decisão, que você anuncia aquela decisão, você fica da parte de cima, você toma de dia para noite. Né? Bom, li sim fla di, é claro que dá um exemplo di namorada, bu ta guerra e ki monti guerras ki bu ta pensa ti ku ta txiga nakel conclusão, nton li e fla-l através di un exemplo ma li assume ma, ma teve conflitos internos entre ele e pessoas di MPD no geral. Não, ele é uma consequência de um processo longo eh, que tem sido, a mim tem sido obrigado dentro do partido a dar um passo para frente, depois está pedindo para andar dois para trás, Oh, eh, então torna a dar mais um para frente, está torna pedindo para tornar dar dois para trás, eh, tem sido sucessivamente assim. No ok. Beta li dje mostra ma me teve problemas lá de dentro. E pessoal, dá um passo para frente e dá dois para trás. Você tá anda mais para trás do que para frente. Bu avança, morre. Enfim, já. partido, ao bem comum do partido tem sido sucessivamente eh, eh, trado e jogado para trás eh, eh, em relação ao, a, eh, a outros eh, eh, vontade eh, de, de, de outros, eh, portanto, de outras eh, pessoas que têm, se sobrepõe a vontade do partido, se sobrepõe sobretudo vontade popular. Hum? Yeah. Beta, naquela, tá, Não ouve, não ouve, não ouve. Vontade. di otus, purtantu di otus pesoas ki ten ta sobrepõe vontadi du partidu, ta sobrepõe sobretudu vontadi popular. Pa titulu, es sa ta fala di Ulisses. Vontadi di Ulisses é riba di vontadi di partidu ou riba di vontadi di povu i tal. Ya. Beta, na kela N ta N ta da-u razon, N pode konfirma pamodi na última vez ki N stive na Cabo Verde, si não me engano, dos, três anos atrás, N falá ku pesoas, algen fla ma teve ma es ka sabe kuzê ki pasa, ma ma bu ten stadu ta ser konsistentimenti postu di ladu pur mpd i N tenta pergunta pamodi, es fla ma es ka sabe si houve algun dezavensa entri bo ku Ulisses ou lideransa di mpd, ma es ten stadu ta pou pa ladu i kel-li é 2 a 3 anu atras. Bu pode fla, houve algun kulpadu? Bo era un pesoa ki era popular na mpd, di repenti, i senpri bu tevi numerus altus na kampanhas di sondajen, ma di repenti abo txeu algen, pur izemplu, mi N ta lenbra na ultimu ileison txeu algen sa ta spera ma era bo ki sa ba serba kandidatu na mpd pa Praia. Mas foi un surpreza kuandu bu ka tevi kel apoiu di partidu, apezar bu tevi apoiu di bazi na Santiago Sul. Pasa algun kuza entri bo ku Ulisses ou lideransa mpd ki fika un kuza komu algu pesoal? E mi, si bu rapara, ten sidu nha postura na pulítika i postura na vida. Mi senpri N ta kata disizons, N ta rispeta disizons ki é. Purtantu, ten sidu nha postura tantu na pulítika komu na vida. N ta rispeta disizons i disizons du partidu senpri N kaba pa rispeta. Mas N ta diskorda, ne? N ten direitu a diskorda ku disizons i senpri N foi diskordanti di kes disizons duranti ora ku fla e ka di ei ami e ka di e ka di oji ha bo pensa mi di 2 anu atras no sta ta papia di ha 10 anus atras na 2016 N ganha sondajen N foi eskolhidu na sondajen pa ser un di ki sondajen era un di kes ilumentus fundamental pa skolha di kandidatu ki foi di kes logu na inisiu kantu Ulisses determina ki sondajen era un di kes ilumentus fundamental pa skolha di kandidatu pa Kamara da Praia N ganha sondajen 40 15, un marjen lonji di pratikamenti un marjen signifikativu. N ka foi skolhidu, N foi preteridu en relason ao kandidatu Oscar Santos, né? Kel é di konhisimentu di pratikamenti di tudu militantis do MPD desdi 2000. Olha, foi disizon, foi disizon do partidu na na disizon na kumison pulítika, N perdi pa 9 e 7 e N ka ta kre entra na detalhis di kel di kel perda undi ki es tra kes ilimentus ki era fundamental di nha ki ta apoiaba mi es manda-s es manda-s pa pa sirvisu es kaba pa faze kel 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 ileison Oh, digamos ok, asin ok, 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 sen ok. es apoio. Bon, li sin, dja N algen dja tinha faladu mi di kel téknika li, N ka sabe i N ka ta poi nha mô na lumi ma é izatamenti sima Beta sta fla, ok? Na verdadi N ka ta poi nha mô na lumi pa nun pulítiku. Má dja N faladu di kel kuza li, kel kuza li é un stratéjia ki ta funsiona txeu. Sô pa da nhos un izénplu, imajina tal instituison Funsionárius dja kumesa ta stresa Funsionárius krê konbina pa faze grevi Du nada, kabésa di inpreza ta manda alguns funsionárius pa mison fóra di ilha, na kes mesmu data undi ki supostamenti ta teria grevi. I ta sta un kuantidadi mixuruka la di pesoas ô pesoas ku ménus kapasidadi di kumunika na kel grevi. É un manera di di faze kon ki vós ka bai más adianti. Di di serta forma, dentu di pulítika, na kes kuzas ki ta iziji votasons, votasons é bu ten ki sta prezenti pa bu vota, bu ka bu ka pode vota online nen na algun tipu di kuza asi. Kuzê ki ta kontise? Ta mandadu alguns pesoas pa mison. I es ta mandadu pa Europa, es ta mandadu pa kualker otu lugaris di ilha, es ta mandadu pa kontinenti afrikanu, undi ki, tirandu alguns pesoas ki pode vota i muda votason a favor di un otu pesoa, la dja kel otu algen dja e ta tene se maioria dentu di kaza ki ta vota pa el. Ya, dja N obiba kel kuza li. Antis na kumison pulítika. Nton, kaba pa perde 9 Foi pratikamenti ali kumesa kumesa toda stória, todo un perkursu ki ben kulmina nes saída di meu do mpd. I kel-li foi na kel altura ki. Foi na 2016, purtantu na 2016 ki N kaba pa seita bai pa prizidenti di asenblea, N foi ileitu tanbe prizidenti di asenblea, undi ki N bai na lista, lista, enkabesa lista di prizidenti di asenblea, N foi prizidenti di asenblea. I logu di sigida, ao faze un mandatu, es ka skodje-m novamenti pa N kontinua nha mandatu. Es kontinua ku Oscar, es perde, mpd perde, ami N kaba pa fika di fora. Es skodje nha prima pa N ka kria konflitus. Es kaba pa skodje nha prima, ami N kaba pa fika di fora. Mas N ka ta gostaba di sta li ta. Uau, uau, mon Dieu, N ka ta gostaba di sta li ta fala disu, ma bo ki ben, broda! Play. Pessoal ten kel historial li pa es odja di ma txeu algen sa pensa ma ma kuza li kumesa semana pasadu mas Não senhor, não senhor. Mi dja N obi na Cabo Verde. Ok, nton E foi preteridu na tenpu di Oscar, e foi preteridu na tenpu ki Abraon Vicente kandidata, nton e ten xintidu ma e ten stadu ta podu postu di ladu o dexadu pa tras. Kela ki é palavra preteridu. Diskulpa, N ka gosta di ben fika ta fla palavra difisil li, boka skapa-m gosi li. E dexadu pa tras, e pintxadu pa ladu na Momentus di Oscar e Abraon, ok. Foi, foi sempre, foi sempre encostado e tem sido sempre ta pedido pa N da dos passo mas N fla pa trás pa N dexa interesses individuais sobrepõe ao partido e sobrepõe interesses de Cabo Verde e sobrepõe interesses de vontade de povo. Ok, kel é un denúnsia. Vontade de povo ta fla N kre beta, dipos partido ta fla si nau beta ka sta bai. E e kela mo ki bo komu un pesoa ki sima fla bu ten aprovason di povu. Beta, kel é agu ou grogu? Ah, bu sa ta da sep na na kel kuantidadinhu la, nta acho ki é ka agu. Di bazi, ma partidu sa ta pô-u pa tras. Kual ki mo ki pô-u xinti ó kuandu bu fika ta foi É konsistentimenti sempri, é rejeitadu? sempri, é sempri, é un sensason sempri dezagradável, é klaru, bu ka ta xinti, bu ka ta xinti sabi. Undi ki dipôs bu ta kaba pa odja ma ka ta ten kritérius, sobretudu óra ki ka ten kritérius di avaliason, undi ki kuzas é ka klaru i ka é transparenti, é sô pur vontadis individuais, ta kaba pa kulmina na kela. I óra ki ta subrupoi, nton dipôs é kel-li ki ta fla, é kuerénsia, é prinsípius, é valoris, bu ten ki ten. Ami N ten-l di inísiu a fin. Móda bu fla, N ta ripiti, bu ta, N ta ripitiu i ta konsigi. Ami é di 90, ami N nase na mpd, 90 primeru bes ki N ba vota, N vota na 90, N tinha 18 anu, N tinha ja 18 anu, N vota na 90 primeru bes, N nase, ami é di kes mpd orijinal di faktu. Izatu. Purtantu, pessoal, kel kel referensia ki Beta sta faze li é inpurtanti pa nu odja di undi ki kel kuza li kontise. Dja N odja ma pergunta sa ta ba ta entra, nu ta N ta ben pa pô Beta kes pergunta ki N sta poi li, ma inda nu sta na na fazi inisial. I i Beta, Ta parse ma mésmu kuza kontise na kel últimu ileison lejislativa, I mean, autárkikas na Praia, undi abo, segundu sondajens, ki segundu N obi sondajens di mpd i mésmu sondajen ki foi feitu, pera, nos nu foi sondajens di Forsa Vi, sénpri bu foi kandidatu preferidu, ma outra vez bu torna podu di ladu. Será ki foi kel mésmu kuza? Ma é sondajen ki ta pui algen la, pamodi parse-m, si não me engano, Abron stevi firmi em relason a várius nomis, daí ki e ba kandidata a presidenti di Câmara. Bom, ma isu N ta konfirma dipôs. É exatamente isto, mas de modo, se calhar pa nu ben fala di histórico, di nha histórico dentro do mpd, nu debe ta faze uns 5 ou 6 programa ben pa papia di tudu histórico di tudu kuze ki faze, nton ka ta ben. Ok. N ka ta gosta di fala disu, ma odja, si nu ten ki fala, ten ki da 5 ou 6 programa. Resume, e kaba pa kontise igual, no mesmu senáriu, mesmu stilu, repiti e volta novamenti apoia partidu, a suporta, a suporta partidu na kel kandidatura e de repenti, olha, aconteceu o que aconteceu, ki mi dja N tinha avizadu partidu ma nu ka tinha xansi di ganhaba ku kel kandidatu e populason dja sabia ma nu ka kuazi ki xansi remotas di algen ka konsigiba ganhaba. Beta, Pamodi ki bu staba la ta mostra bu kara nton? Bon, li sinta-se asi, Autárquicas 2024, Beta vai integrar a equipa de Abraão Vicente na corrida à Câmara da Praia. Nton Abraão é un pesoa fiável, un pesoa ki ta pâpia ku algen, é un ómi grandi ki dja ten un longu perkursu di governason na país, dja ten un larga spiriénsia. Purtantu, nu ten. kapasidadi di faktu di transforma sidadi da Praia di akordu ku kel ki populason sa ta spera. Populason pode spera trabalhu, trabalhu, trabalhu. Kel-la ki é nos stilu, é kel-la ki é forma di faze. Praia, nes mumentu, ka sa ta prisiza non so di un xselenti lider, di un bon prizidenti, mas sa ta prisiza di un grandi ekipa pa di faktu transforma y ta konsigi faze tãu muitu mais em pouku spasu di tempu. Dja nu da prova ma nos é pesoas limpas y pesoas ki ta trabadja di forma séria, onesta y konpetenti, ki es da prova na tudu undi ki nu pasa. Ten trabalhu feitu ki pesoas ta pode avalia y ta pode di faktu demonstra ma nu ten kapasidadi di faze mutu más. Li es sta ta apoia-bu em Bro Vicente, ma ok, e pode fla, não, é ki ami N ta kata ordens e tal. Kata ordens uma ova, pá. Estás a brincar ou quê? Abo si bu podu nun kau ki bu ka kre, bu ta bu ta fika la so pamodi bu dadu orden? Sin beta, abo bu staba la ta apoia Abraon Vicente firmi. Afinal. Pesoal, ka nhos poi kel kandidatu li, e ka ten xansi. Ma bu oi ba apoia-l simé? Forti bu gosta di gasta enerjia atoa. Kaba kel ileisons É undi ki sondajen ta daba derrota klaramenti pa un marjen i pur marjen pur marjen ki foi. Tantu i era klaru i foi i foi i foi diferenti. Ago, N ten kuza N ta insisti N ta fla, Beta, odja, kel é un supuzison ko prosesan mi é pobri pa karamba. Ago, odja go. Anhos é munti ki staba kontra Abraon Vicente pa ka ganha duranti kel autarkikas 2024, o no? Pamodi? Kel-la é ka sô PAICV ki vota. Kel-la é ka sô PAICV ki vota na Francisco. Kel-la é ka sô PAICV ki vota na Francisco. Ma hands up. N sta erradu? Pronto é verdade é kuzas ki tudo é real é forma como tem sido gerido por um grupinho e vontade de ses ta sobrepõe vontade de população e vontade de cabo verdianos. E e sima nu nu Dja nu fla li, tudu kes storial la i un di kes a kontinuason di kes storial manifesta a dos semana tras na lista di mpd otra vez un pesoa popular mau bo na Santiago Sul ku muitu apoiu di bazi ka foi kuazi ki excluidu di lista pa es poi na 19 pozison na kel lista ou seja kela é sima Bon, kuazi excluidu di lista, odja. Kuazi ganha ainda sin e perde. Kuazi iskluidu bu pode flaba ainda sin e inkluidu ma nau. E iskluidu un pou la di tras pa bu sabi ma N ka kreu li frenti i pa bu sai ma bu sta mas pertu di sai i abo sinplismenti bu sai. E mesmu truki ki ta fazedu pa podu pesoas na pratilera. Ok, nton N ka sa ta akuza mpd di kre tra Beta di kaminhu nen nada, ma li sin dja ta mostra ma prizensa di Beta ou nau na mpd tantu faz pa es na altura, pamodi Beta li sa ta mostra ma dja es tinha un konflitu forti la di dentu. Fala kriolu, dau bafatada ku mon fitxadu, dau. E konvidan pa N sai, né? Kila es mata fala kriolu, e konvidan, faz favor, li bu ka mesteu. Yeah. Quando bu, bu souber bu posição de lista, um, será que kel foi kel última semana na América ta fla kel última gota ki intxi kel copo d'água dja ki sa ta intxiba há muito tempo? Kel dja staba ta transbordaba, né? E, e que foi moda ta fladu, é kel, é kel, é kel, é, moda ta fladu, é kel, Mi moda bu ta fla é é tudo es sequência é bu ka ta fla kel acaba pa ser de facto un odja ma undi ki n'sta ma n'ka staba ta ser valorizado e undi ki n'sta n'ka e e e ke n'kre manti nha nha política de sirvi pessoas e de sirvi Cabo Verde ku responsabilidade sta sempre ki nha forma de sta e faze política de proximidade e olha. E e ami li ta pensa, uau, mpd dja txiga dja manda un double agent pa dentu di UCID, pamodi, odja, nu nu pol di kel forma si, PICV é un partidu di eskerda, mpd i UCID es é di direita, sertu? Nton, ten más xansi di UCID apoia mpd du ki apoia PICV. I ku un double agent la di dentu, Era midjor pa mpd. Juro ma npensa kel kuza li, mas pelo visto eu estava em total devaneio. Você entende? Porém, e Beta e tem um nome, e tem um história, sim. Ma mi nsa ta julgaba ma peso, ma, ma Beta era um peso pisado dentro de mpd e pelos visto mpd ka ta odjaba el asi. MPD ka ta odjaba el asi. Nton, nha últimu vídiu ki N faze, acho ki MPD sta até más aliviadu ku saída di Beta du ki ku permanénsia di. Oh, ten! Ok, N stevi eradu na kel otu vídiu. Beta, MPD ka ta konsidera-u un pézu pizadu. I ami N konsidera-u un pézu pizadu. Ruspeta-m, ha? Kredu! Má, enfin, é, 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 é konplikadu kel, kel amor i ódiu li entri partidus i entri pesoas dentu di kel partidu. Porém, sempri bu ta fazeba kel pergunta li pa Beta un anu atrás, el ta fla-u ma sta tudu perfeitu, el ta konta-bu mintira. Má gósi li el ten ki, el ta ben konta-u verdadi. I, i verdadi kontadu na óra di raiva, e, e ten txeu pézu, má mi N ta fla si, Hã, nton ker dizer na kes óra ki ku ka tinha raiva pode ser ku sta konta mi mintira, bu sta intende? Nu bai Beta, nu bai. Beta! Bu ka skodjedu pa mo bai Beta, bu devia ser alfa, alfa. Nu bai. MPD ka sa ta rukunhese na mi es valénsia ma N pode ser útil na kela. N kaba pa xinti ma di faktu é mumentu di bu refleti i txa-m fla-u primeru pesoa ki N ter ku el N bai pa se kaza, N ba fala ku el, N ba pô-l tudu nha spuzison, N fala ku el tudu, N konta-l tudu nha stórias i é primeru pesoa ki intende i di faktu e da-m forsa pa N faze es kaminhada i e intende-m. I pesoa di Carlos Veiga, u rispeitu ki N ten pa tudu militantis da mpd i tudu intende i di faktu e da-m forsa pa N faze es kaminhada i e intende-m. I pesoa di Carlos Veiga, u rispeitu ki N ten pa tudu. Ok, e va fala ku Carlos Veiga e dezabafa e Carlos Veiga fla si, Go get it, bai la, bai la nha fidju, bai. Tudu militantis da mpd i tudu simpatizantis da mpd N ta kontinua ta ten u mesmu rispeitu ki senpri N tivi. Nu trabadja djuntu, senpri ku lealdadi, pesoas ligadu ligadu a pesoas ku vontadi di fazi mas i vontadi di fazi diferenti. Infilismenti N ten sidu susesivamenti tradu N ta atxa ma N ten kapasidadi pa N da mas pa Kabu Verdi na undi ki mi aseita. Primeru ta ben pesoas, bu ten ki da valor a pesoa, dipos ta ben Kabu Verdi, ok, so dipos ki ta ben partidu. Ma es partidu ki nu tene nes mumentu e un partidu ki e primeru partidu, sugundu partidu, terseru partidu, dipos ki ta ben pesoas, dipos ki ta ben Kabu Verdi, dipos ta ben tudu o restu. Purtantu, es es ta odja so pa pa nes mumentu e so pa ses interesis individual ki sta sobrepõe interesi kuletivu i es ta i es ta akuza pesoas di faze kela normalmenti di faze o kontrariu. Na kel ki es es ta faze e e senpri interesis individuais ta sobrepõe interesis kuletivu. Es ta es ta kaba pa akuza-u pa lansa na prasa públika ma bo ki ta ben faze kel tipu di di gerilha. Ami ka ta faze géra, ami N ta faze pulítika pa di suluson. Ami nha pulítika é un pulítika di suluson i non pulítika di konflitu nen di blukeiu. Kual ki é diferensa entri mpd di 90 i Boa! kel mpd atualmenti? É kel ki N sa ta splika-u. Purtantu, é un bokadinhu ku kuerênsias, ta falta un bokadinhu di kuerênsias en relason a disizons i a forma ki bu ta fika perdidu sen sabe kual ki é motivu ki ten, bu ka ten, bu ka ten un justifikativa ki bu ta konsigi fika ta intende, ta intende kuzê. Purtantu, é ben ta perde os valores ki senpri foi, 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 digamos, O presidente sempre fala nes valores de meritocracia, de trabalho, de quem trabalha, de quem, acho que fica, sa ta fica um bocadinho esquecido, ka ta da, e moda fla, é desgastante, ami nka gosta de entra naquele tipo lá, porque N tem muito respeito pa o partido MPD e pelas pessoas com quem trabalhei, Nton N ka ta ben fika li na se. Si N ben i nu ben numerau nomis di pesoas ki ben di pcv ki sta oji na mpd, ki é lideris, ki é ministrus, ki sta ki ben di UCID, ki ben di kel otu, ki ben di kel non sei ki mais. Tantu si N ben faze un nu ta fika li un prugrama ki N ta enumerau i nomi pa N flau metadi di guvernason é ben du di pcd, purtantu di otu partidu. Si N ben fika li ta ben flau tudu kes tipu. Ok ok Ami é MPD original. Ami N staba la djuntu ku kes founding fathers. Má dja ben disidentis di otus partidu, pcd, prd, paicv, dja ben pa li i es dadu kargus di lideransa i ami preteridu komu senpri. É bazikamenti isu ki el fla li sin, pesoal. I el txoma MPD di inkoerenti atualmenti pamodi tinha más koerensia na pasadu. U ki é un pensamentu bué saudozista, ka ker dizer ma es sta eradu di pensa si, pamodi pode ser ki na pasadu el tinha más. motivu di luta pa kel MPD la pamodi kel MPD la talvês konkista-l di un manera diferenti di ki kel di kel MPD li ki ta parse ma aparentimenti, di akordu ku se vizon, é só interesis próprius di alguns pesoas ki ta lebadu en konta. Praticamente sempre. E kel conversa nem é ka di meu, é conversa di militantes di rua. É si ki militantes ta fala ku bo. Ami si N fla-u é tantu, é mó ki nu sta tantu na na bu ta fla ma bu sta na un partidu di demokrasia, si N mostrau nha telemóvel ki N poi li sin pa bu odja mensajens ki N resebe, kuantidadi di mensajens ta txiga kuazi 2000 mensajen di pesoas ki ka ta da kara, ki ka ta poi ka ta poi like pamodi ten medu di ben fla no sei ke. Purtantu é pesoas é enormi, é un é un N sta N sta N sta gratu pesoas ta. Sin, pesoal ki ta ben manda-u mensajen é senpri 10 mil bês maior ki pesoal ki ta ba reaji a kuza. Serteza bu tene más like la di PICV i UCID du ki di MPD. Pesoal, nu ben odja alguns komentárius li rapidon. Eu fico cético quando ouço abordagem de questões partidárias, ocultando a hierarquia dos órgãos supremos e executivos do partido, pois, quais sejam, Direção Nacional, Conselho de Jurisdição, Comissão Política Nacional, Presidente do Partido e Secretário Nacional. Neste ponto de vista, gostaria de saber por que é que falam do presidente do partido em detrimento dos outros órgãos supremos e executivos do mesmo. Obrigado. Excelente pergunta, excelente indagação, na verdade. Políticos catavento são sempre catavento em qualquer lado que escolherem. Oh, damn. Disrespectful beta. Xatia ku brother li. Kes 2 algen li, kel senhora ki skrebe tudu li na caps lock e fla ma beta ka ta enganal, kel otu li fla ma beta sa ta minti, e José Luís fla ma beta tene medu di derota e pur isu ki el sa ta fuxi pa Usidi, e Silvino fla pergunta beta kel txeu ki e faze na undi sta. Albertino fla ma beta abo go mesmu sabendu ma bu staba atras di Abron mesmu asin bu apoia-l. Dja oia un kuza? N resebe un mensajen di un algen di zóna Beta, vizinhu Beta, el fla-m si, Beta nton dja bai pa partidu ki ka é kopu leti? Hahahaha. Pamodi, ya, Beta fladu ma el ten alerjia pobri. Si ki N fladu. É ma kel-li é mera supozison. Sendu inparsial gósi li, sendu JP ta da se opinion kara podri. Sin, pode ser ki mpd sa ta faze isu ku Beta, sin. Pode ser, sin. Pode ser ki mpd preteri Beta kuandu e podia daba Beta un pintxon na kosta. Kel parti di ma sta stevi ku vantajen riba Oscar, varius pesoas dja konfirman el ma e verdadi i tal, ma e pesoas ki e se fan ki konfirman isu. Kel parti di Abraão Vicente perde kanpanha pamodi previzon di Beta, mi N ta kridita go ma ma kel-la go ka foi so PICV ki vota na Francisco, mpd vota en pezu y talvez influensiadu, talvez. Pode ser ki Beta stevi involvidu nisu. Pode ser ki Beta stevi involvidu nisu. Sinseramenti. El é mpd orijinal, el sa ta vive un momentu saudozista undi ki el ta lenbra di kel mpd, kel orijinal i tal, i kel mpd di Ulisses li ki ta preteril, kel mpd di Ulisses li ki ta pui vontadi propria asima du partidu i du povu. Nton, ten, nu tene kel storia li. Ma pesoal, N kre nhos opinion. Prinsipalmenti kuandu Beta ta fla, Ah, ami N fla ma Abraon Visenti ka ta ganhaba, má abo bu djuda-l, abo bu djuda-l, abo bu staba la ta, bu ta bai na kes fotu bu ta atxa Beta la, i abo bu djuda-l i bu ka djuda-l omesmu ténpu. É kel-la? Bu é bon na kata órden, bu akata órden di sta la na se ladu, má bu prejudika-l? N sta ta pergunta, pesoal, kel-li é un pergunta. Nhos dexa nhos opinion na kumentáriu. Kuzê ki nhos ta atxa ma kontise? I, más inportanti, nhos ta atxa ma tudu kel votu ki kai ku Abraon Vicente foi di sô di PICV? Ma ka tevi mô di mpd ta fase? Naa! Abraon Vicente gó nau. Nu bai la. Un grandi abrasu.